Православнӧй эскысьяс пасйисны Рӧштво. Службаяс мунісны республикаса став храмъясын. Волісны вичкоясӧ семьяясӧн, пуктісны сисьяс, радлісны гажлы. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Рӧштво лунӧ уличын ёна кӧдздӧдіс, но та вылӧ видзӧдтӧг эскысьяс воисны вичкоясӧ. Медшӧр служба, кыдзи век, муніс юркарса Вежа Стефан вичкоын. Этот праздник очень великий. В дореволюционной России был самым главным семейным праздником. Сейчас он уступает Новому году гражданскому, но с момента воцерковления нашего народа уже более 30 лет, с момента, когда церковь может спокойно, независимо, она не преследуема, уже восстанавливать как Рождество самый главный праздник семьи. Рӧштво — эскысьяслӧн медтӧдчана да медгажа лун. Став вичкояс мичмӧдӧны, а эскысьяс 40 лун кос вомасьӧны. Происходит причастие прихожан, которые остались на службе, уже время 14 минут четвёртого. Самые стойкие, вот наши православные христиане, христиане земли Коми, остались здесь, молятся и причащаются святых христовых тайн. Рӧштво колӧ вӧчны буртор, отсавны висьысь йӧзлы, юксьыны сёянӧн гӧля олысьяскӧд. Кывтывса монастырлӧн юркарса подворьеын судзсьытӧмъяслы во чӧж отсасьӧны, вердӧны пӧсь сёянӧн. Господь посылал нам продукты, и люди... Ен ыстыліс миянлы сёян, и йӧз дугдывтӧг вайӧны, мед ми вердім гӧля олысьясӧс. Ен тшӧктӧ тайӧс вӧчны. Ӧд миян дорӧ волӧны йӧз, кодъяслӧн керкаясыс весиг абуӧсь, олӧны уличын, шоныд сетан трубаяс дорын. Рӧштвоын быдӧнлы сёян кындзи сеталӧны козинъяс. Боженька, большое спасибо вам. Верстьӧ йӧз, челядь моз радлӧны козинъяслы. Радостно, что они сытые, довольные. Ми бура вердам и шыдӧн, и мукӧд сёянӧн, и кампет-печеньеӧн. Налы ӧд тайӧс некытысь босьтны, а миянлы нимкодь, мый кӧть недыр кад, но шоныдын пукалыштасны. Талун со борщӧн вердім, макарон пуим, 75 морт волісны. И быдӧнлы козин сетім. Миян гӧгӧр эм уна йӧз, кодъяслы колӧ отсӧг, и оз сӧмын гажъяс дырйи. Та йылысь вунӧдны оз позь, пасйӧны вичкоын служитысьяс. И колӧ зільны вӧчны буртор быд лун.